Zoo siab os, hnub no yog ib hnub zoo, peb txiv muaj hnub yug 67 xyoo rau hnub no, es peb tseem ntxhais thiab tseem vauv peb npaj tau ib qho su ua kev zoo siab rau peb niam thiab peb txiv tau noj ua ke. Thov kom peb txiv thiab peb niam tsib kev nyob qab nyob zoo. Zoo siab koj hnub yug dad. God bless you and happy birthday rau koj. Happy birthday dad. Hnub no yog hnub vas thib 30 na, lub ib hlis ntuj xyoo 2026. Ces hnub no kuv yuav rov qab los hais me ntsis lus rau hauv no. Hais txog ntawm puas mov no mas yog cov tub cov ntxhais lawv pom tau hais tias kuv muaj hnub nyoog yog 67 xyoo lawm, ces cov me nyuam thiaj li rov qab npaj ib qho me me zaub mov no es kom wb ob tug laus tuaj noj ib pluag ua ib qho kev zoo siab txhawb siab txhawb ntsws rau kuv rau wb ob tug laus hais li ntawd. Ces yog li ntawd kuv hais rau nej cov me tub me nyuam hais tias niam thiab txiv zoo siab kawg, tab sis wb tsis xav kom nej phov phov li no vim rau qhov tias nej los nej ib leeg nyob rau ib qho, wb los wb kuj nyob rau ib qho thiab. Nej tuaj ua no siv caij siv nyoog siv nyiaj siv txiaj. Qhov tseem ceeb tshaj plaws, txiv xav kom nej rau rau siab khwv nej lub neej, kom nej muaj noj muaj haus muaj nyiaj muaj txiaj npaj rau nej tej me tub me nyuam. Qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws niam thiab txiv xav ntsoov rau lub siab lub ntsws na. Txawm li cas los nej npaj tau li no los ces niam txiv zoo siab. Peb noj li no ces kom peb cov laus los kom noj qab nyob zoo, nej cov me tub me nyuam los kom noj qab nyob zoo. Qhia rau nej cov me tub me nyuam tias kom nej txhob txhawj. Nej niam nej txiv yog neeg muaj hmoo, txawm muaj hnub nyoog li no los noj qab nyob zoo na, tsis tau nroo tias muaj mob plab diam haus, nyob tau khov kho, yog kom lub tsheb tiv tau cav tseem nrov ziag xwb, kom nej txhob txhawj. Peb yug tau nej los, peb yuav saib xyuas nej kom txog qhov kawg, txog thaum hais tias kawg lawm es peb nyob los yeej tsis zoo ua tshuaj dab tsi, thaum ntawd nej nrog peb nyob los tsis zoo tshuaj, peb txawm tso nej nyob los tsis zoo tshuaj, thaum ntawd mam ua ib siab ua li yam tas mus na. Ces txiv tsuas hais no xwb, kom peb cov niam tub txiv tub sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, yav no los yav tom ntej tsis muaj hnub kawg no mog. Ces txiv tsuas hais no xwb, peb noj mov na. Happy birthday, Dad. We love you. God bless you, Dad. Ces peb noj mov xwb mas yog. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dad. Happy birthday to you. Hip hip hooray! Hip hip hooray! Hip hip hooray! Happy birthday, Dad. Make a wish. Zoo siab koj hnub yug dad. Happy birthday, Dad. We love you. God bless you. Zoo siab koj hnub yug. Kuj muaj hnub nyoog mus deb lawm tab sis tseem ua khov kho thiab, nej cov me nyuam nej txhob txhawj na. Nej txawm npaj tau los txiv cia li tshuab teeb tas ces peb noj nej tej khoom uas nej ua rau saum rooj no na. Ua tsaug nawb cov me nyuam na. Nej twb npaj zaub npaj mov rau niam txiv noj, niam txiv twb zoo siab kawg, nej tsis cia li, nej tseem yuav khaub ci khaub ncaws ntau tsav ntau yam rau hauv peb lub hnab no. Yuav tau mov, yuav khaub ncaws ua teb, txhawb siab txhawb ntsws txhawb dag txhawb zog, ntau puas chaw. Txiv zoo siab kawg na. Yuav tsis, nej yuav tuaj lawm ces tsis tau hnav, tab sis kuv qhia nej cov me tub me nyuam paub tias khwv muaj khaub ncaws ntau ntau kawg nkaus, tab sis cov me nyuam nej siab tsis kheev nej yuav tau tuaj los txiv cia li nqa coj mus hnav xwb na, ua tsaug ntau na. Siv ib qho nyiaj coj mus yuav li no lawm los txiv yuav kom nej cov me tub me nyuam kom nej khwv tau nyiaj ntau ntau, kom muaj coj mus yuav rau nej tej me tub me nyuam, muaj coj mus yuav rau nej cov niam tub txiv tub sawv daws noj kom luam lawm, hnav luam lawm, kom txhob ntshaw luag teb luag chaw no mog. Li no xwb na.